ngaha mu gisagara ndabizi abarundi twaje kuhagundanira kubera uburongozi bw'igihugu ntibwatwibukariye hagati mu gihugu. Uno munsi rero tumenye ko mu gisagara ca Bujumbura dutegerezwa kuhahingurira vyinshi, kuhakorera vyinshi kugira ngo babandi basigara hariya ruguru baronke aho bashorera. Igisagara ca Bujumbura ni kiramire abenegihugu mu kubaha isoko. Aha niho hari incabwenge nyinshi cyane. Izo ncabwenge zikoresha ubwenge. Uwuzorima ibijumbu aronka isoko mw'ihinguriro ry'ibijumbu, uwarimye irengarenga aronka isoko. Ndahimbawe cyane kubona nk'agapiripiri bataguye kwerekana ko ari inzahabu. Ibyo avuze ntiyabeshe. Mukomera abashiga mwana. Agapiripiri ni inzahabu nagenda babwira. Uno munsi nagira nsaba Umurundi wese akumagira imetero 10 ku 10 z'agapiripiri murabe akayaga. Ayo madorari azokwinjira mu Burundi. Nimwiyumvire umwe wese yogira imetero 10 ku 10 z'agapiripiri. Camugwiza n'abarundi imiliyoni 10. Mwumva tuzadunsa amahekari angana iki y'agapiripiri. Muce muharura amahera azokwinjira mu gihugu ingena ngana. Rega itunga nababwiye riri mu minwe yacu. Dufise imvura imera, dufise ubutare. Ivyo byose tubihingure kuko Imana biduhaye kugira bituramire. Ingomag.